Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ternyata banyak sekali rimpang-rimpangan seperti jahe, kencur, kunir, dan lain-lain yang termasuk ke dalam bumbu dapur yang ternyata itu bisa meredakan beberapa gejala atau beberapa penyakit yang datang ke dalam tubuh kita. Nah, salah satunya ini kencur nih. Kencur ini ternyata bisa meningkatkan nafsu makan, kemudian bisa menghangatkan badan, bisa meredakan demam, juga bisa meredakan batuk. Menurut buku saku petunjuk praktis asuhan mandiri, pemanfaatan toga dan akupresur untuk meningkatkan kesehatan ibu dan anak serta mencegah stunting ini, ada salah satu manfaat kencur, yaitu yang pertama adalah membantu meredakan batuk. Nah, di sini juga ada resepnya nih. Apa nih resepnya? Cuma 2 bahan saja, yaitu kencur dan air matang yang hangat. Kalau untuk orang dewasa, nah kencur ini bisa dipakai untuk anak usia 12 tahun ke atas dan usia dewasa. Untuk dewasa itu kita pakai 3 jari saja, tapi kalau 3 ruas jari ya, kemudian 3 jari, bukan 3 ruas jari, 3 jari. Kalau untuk anak di atas 12 tahun itu 2 jari saja. Jarinya jari yang mana? Jari telunjuk ya. Jari telunjuk seperti ini kita ambil 3 jari, kemudian kita parut menggunakan parutan. Nah, parutan itu di atasnya dilapisi dengan daun pisang aja ya, biar nanti mudah untuk diangkat. Jadi diparut, kemudian hasil parutan dari kencur tadi dicampurkan dengan 3/4 cangkir air matang hangat. Setelahnya diaduk-aduk, kemudian disaring, bisa menggunakan saringan atau saringan teh atau kain saring ya. Setelah itu baru dikonsumsi. Bagaimana cara mengkonsumsinya? Apakah langsung diminum? Tidak seperti itu. Jadi dikonsumsinya itu 4-5 kali dalam sehari. Cukup 1 sendok makan dari air saringan tadi ya. Itu khusus untuk meredakan batuk. Jadi kalau untuk anak-anak usia 12 tahun ke atas itu, kalau misalnya kurang suka dengan baunya, bisa ditambahi sedikit madu ya, biar untuk menyamarkan rasanya. Gimana, mau mencoba? Kalau misalnya teman-teman mau mencoba, silahkan dicoba ya. Silahkan dicoba resepnya, semoga saja bisa membantu untuk meringankan meredakan atau meringankan batuk, karena di dalam kencur itu juga mengandung antiinflamasi atau anti radang, kemudian juga bisa mencegah penuaan dini loh. Wow, bisa mencegah penuaan dini. Gimana caranya? Nantilah kita akan bahas di sesi selanjutnya. Dan sekarang bisa di screenshot, teman-teman bisa screenshot nih. Ini cara untuk membuat ramuan untuk meredakan batuk ya, bisa di screenshot. Siapa tahu teman-teman ada yang butuh. Sudah? Oke? Baiklah kalau begitu, tapi untuk caranya tadi sudah saya jelaskan ya. Jadi kalau untuk anak di atas 12 tahun itu 2 jari aja, 2 jari kencur. Sedangkan kalau untuk usia dewasa itu 3 jari. Cukup ditambahkan dengan 3/4 air matang hangat, diparut, kemudian disaring, dan air perasannya itu bisa dipakai untuk meredakan batuk. Semoga saja bermanfaat untuk kita semua, dan kalau misalnya ada teman-teman yang membutuhkan, silahkan di-share ke yang lainnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.